Nongalabadi numita vibisi mahusani mioi vana semba chatna kanglo natte asumna sum hojin ki laijiga punsi bagasu pattat pamakai tela matam aduda nungsina khre maru oivadi thamoi sengbadagi ama muk leite nakan amarom dana chingsang lakpadi mihoba karamba kayana pik thalle amuka hena prok chak levadi laijiga punsi baga loina uva sini nongmagi tamthibe helai mapal thongdade aduki matik mamuk faba leite sanjoy ga tharik thagasu macha anibo karida kadai da soki gada ki haiduna question senaje adu pumnamak arembu oina takre khajiktang makul amakhak kanduna chatkiba mikupta macha ahal gilam chatti khangjaba natte nongma punsibana laijibu namduna kokthoi makoi ani gi hana unafa mafam jaga adudani laija sau langna lai chenbidi lakte ngasidi matumtani karinoba matham matam chatana unasi haidunabo kaidiba laija changsilaktuna khongnang khong makhong duda ngek famthai akoi vadubo haife jinglaga unasi di hainiba napa thorai machagi nupa sia ngasi haniko kawai kawraga hauji paw manla andime wahidagadi ngairaga leramdu male Phana kuina isau langna laijisu punsiba bungai jai magi phone du puthok message amuk thai phone amuk tawi adubu kanava leite kona thangda pung amani chonthakhibuga sauna yumlomda hannaba mamai du leithorku matamdadi tunglomdagi kanaguma misak amana mamitu khumjilakhi kanano punsiba maya higatuna kanamange laijina nakutu lawtho nabuktuda thangna thin game ta ngai thinga hele ngasai makai aduka punsiva adumak noklaga mukuttu lawthoi aduga laijibu mamanglomda tamna onthokhala happy birthday to you happy birthday my isau macha kaurabo masisi august ki 17 ne laija ngakna punsiva bu yengi thangnaba mikuptadi khanghaude chena konsinjaduna aya ngasisi ai birthday ne adugira ai bunga helisa punsivana nungsina laijigi makokta nan thaviduna nataw yengbane ai ngasai kai umuthakta phamlaga le nangi nawong yengbane phone su silent thame sawgono nataw yengbane ado birthday gi gift asi haiduna manga piba cake amaga haijrang chakhomda soinaba adumaga puthoraklaga pirei cake kaksise kande laija tamna punsibagi mathadagi thoraklaga cake to the munne yenglaga khangnok noklei imai pana fauba amadi ai isana fauba tagi birthday se ningsingjade aduga danadi as danunga lairi cake kakseba anima makhada famthai cake nena picture kaktuga candle manga piwa achobudumaga haijrangdumaga loire punsibagi thok thak hairibani adubu kadar father oi anidu cake kadu tangkai kaklaga inei asumna ngayak amuk naksina na famina duna nungsi wari kaya sanarga le punsiva phajana pek towa box ani khak puthokduna laijida pirei se thoibe loksilo cake ne renyam hankibuga mama baba chanbi na khoi mya mama urgane chamino aduga maduna nangi dress ne pamba pamdawa phajadawa ai khangdre adubu ai thamoina di khoida jai nondasu phajana pakkani adu khanna leirakpane adudo hayeng waine akhoi lakpa matamda selo laijina dada hao kaigino asime am sigiro aibu mafam sida koktoklise natrade ihe kawu kawe thobi kainom yawbani diary amaga pen amaga dress hapa maruksida punsiba boxing do nakan gidu do oina thangdoklaga thami laijigi manak nakna sangsinduna kucha sing adubu tamna paiduna nanba sanai punsibana ane ko khwaidagi maru oibadi diary dune piribagi maramsu lei yam chaung lei nang khangning ro thoibe khangninge kaigino
इबानी की नुसी वारी से हेक हौबदगिने हौजिक फाउबगी ओइना इयु डायरी सिदा पेंदुगी मतेंग लौरगा अदुगनिको मरम अमा अमु हाइगिको नुसीबसे एगी यामना ममल लेबे पोसक अमगुम ओइना लौजे अदुनने ददागी नुसीबसे नंगना मंगनदवी चेक्सिना थमदुना इथोबा वाही अमा फाउबा हाइते लाइजा पीतना इखंग खंगौदना तुमहलाई अदुगा नुसीना पुंसिबदा यंजिरई फरेसे लाओ नंसु थिनबिरमगे पुंसु थेंगे अइना अमुक ngaihele वादु हाइदुना तमना पुंसिबा हौगतखि अदुबु लाइजिना मागी मखुत्तु चेना पाइख्रे इंगंगकना हंगई थोइबिया कैदौरे लाइजा पुंसिबा पुचिंगथदुना अमुकसु कोली हंदा मुक्ति अवेंकी ओइना कपथोरई सेंगलबददागी थमोइसे अइ ओरुद्रे नहान मखै अइनेसु यामना ओले उंगांग संगांग थिकिबा यावरबसु अइबु अमुक्ता ngakpiyukuda ngasigi karisu leitaba amana अइबु ngasigi pukningse yam nungsiale dadagi ichamchamba wahidunasu aigi thamoise khudam chankhre punsiwa nungsina laijigi tarakliba mapidu deithokpi asumna tanik tanik lauriwa thamoi adubu themjinbiraga mayum phawwa laijabu thingbirami चाकटुकलबा मतुंगदा लाइजा मागी फमंगदा फमदुना ngasai पुंसिबना पिरकबा खुदोल मखैदु येंगी सुम येंगलंबदगी डायरी दु ताप मखुना पाइखली नोकमी माइथोंदुदा तौरी अमुकसु हंजिन हंजिन तारी नुंसिमागी वहाई कया तपना फमुंगदगी कुमथै मथादा सुकोली नुंसिबी डायरी अदु मागी लाइरिक पाफम अतोलोमदा चंगसिलगा टेबल मथकदुदा डायरी दु थमी पेन मतोन अदुदा हाइफे चुबलगा डायरी दु हांगबा हुरई अदुबो नोंमा कोइबा चटखिबा मतमदा पुंसिबगा लाइजगा नमिनखिबा फोटो दु याउदुना लेरमी लाइजा फोटो अदुबु नुंसिना ममाय मपा अदुदा नांजै कोना थंगदा सोरमपि अमा होंदोक्लगा फजख्रवा खुदी अदुना इवा हुरई नुंसि वारी कया अहानबददि हाइफेट खंजाने करी हाइना ममिंग थोनी करीदगी हौगनी करंबा वही वता सिजनगनी थारी अहानब लमाय अदु हौद्रिङै ममांग अदुदा नुंसि इचेल वखल मुन्ना तौदुना लाइजसु पुंसिबगा मागगिगा अहानफा नुंसि वारी ओइना यौसंथा हौरकपा थबल नुमित निनि पानबा अबेरना याद इनकिवा नुमित अदुदगी इबा हौख्रे तमना तपना असुमना मतम मादि लेप लेक्तना हौजिनकिवना चही अमा हेना हौजिनकिरमी मेगी थानी लाइजा अमदि पुंसिबगी नुंसि वारी तबु लेकाय मियामना खंगदब कनासु लेरक्तरे अनिदु यामना नुंसि चानै मखोय अनिगी नुंसिनबा असिबु कलक्तब कनासु यावपोत नत्रे नोंमा नुमित अमगी मतमनि नुमितु नुंसा खंगयाक याकना साइ नोंसु अमुमु मंजिलकपगुम तौरी असिगुमलबा वेदर असिदा लाइजगा पुंसिबगसु मफम खरा लापना उनरमी अचिकप मफम अमदा पुंसिबा मागी खुदांगदा सिरिबा गारीदु लौथोकलगा लाइजदा पिरक्तुना हाइरई थोइबि से मसिसे याम चेक्सिना थमो लाइजा इंगंगना पुंसिबदि येंगी अदुबु मिकुप फादे गारीदु तपना लौसिंदुना मुन्ना ngaiहाक येंगलगा लेजै मतौदुदा पुंसिबसु सोरमपि अमा होंदोक्लगा तपना अदुदा चलिबा कथा अदुनाने लेंदुना दुमक चतुना लेरिबा मिकुप खुदिंग नंगी ननाक्ता ददाना लेरि हाइबसे खंबियु को थोइबि लाइजसु मोंग हादना तमना खुमलई ददा बैटरी सिया खिद्रदि कमदौनिया कईगिनो गाड़ी सिगा ददागा चंगदमनरी बिसे पुंसिबदु तमना मोमो नोकलगा ऐसु खंगदेदा चंगदमनबगी वानते अदुई गाड़ीदो अनी यामना पामजना गिरी गिरी तागने अंगांग ओइरिङैदा बाबादा निङाइ तौरगा लहनखिबने अदुदगी ऐ ngasi फावबा अतोप गाड़ी लेत्रे बैटरीदो याद्रे हाइरकांदा लेपखिदनबा ददाबु नुसिलाउ सटनानाक तो पाइरागा लागने गाड़ी बैटरी अतोप अहनबा मा सिंदोके लिफन लाखन यापोते अदो ngसाइना हाइरदि फरोइद्रा सैते मपुंग फाद्रिन तौबने कदर मपि हाइसिनि कदर मपि ऐसे हयेंवाइ नंगना तारिबो कौदोइनि लेइतना मखोइ पाबुंग काइना इस
खंगदेदा थोइबी मतमदो ngai ngamdre nang nai gi inak tuga leiraga chaga inbiraga ibani na romance ka tawdu mayam do yam tu ko chadra dada nang sia aseng bani asi haiduna ikhang khang hudana punsibana laijagi makuttu chena paisilai laija ibani ngasi chelasira thamandra dada matam khara ngai biyo aisu wakal macha amani thara jaki ke punsiwa mak tu tamna nomlaga haivgum tawrukli yamna pangchok chok tabida aikhoi laklagane babagi abuki amadi aigi seva karma tawgani sigumba do oina khallo laija nofai tawruktuna punsiba momit kuptana yengjai mikup asina hen krabagum nahan makhai gi nuksiwa adubuna khajik maningda leitha hubugum wakhal masu phaurakli phana kuina mafam adu dalai nungsi rawa wari kaya maramsu sari kona thangda tanja menja kaiduna tarik livan nong aduna makoi animak mafam adubu thaduklaga laklami lambi dasu nongdu yamna kanna haitharai mafi maru loina jotlavani mafam jaga nong thupa yaba ama yengai khara chatlaga restaurant ama lei duki manak tuda gari du khamduna animak pulap prap sensilaktuna nongdu thupli laijati ingbagi masadu yamna kanna tasinduna leiri mataudu yengba nungai tripunsiva masana litliva jacket tu lokthoglaga tunglomdagi tapna laijagi masadu konsinbirei nongsa yam kana tai ngak sida lekise khara patharab lawkanda chase natradi nongna chotna navtare laijasu hoi haivagum mak tamang nomi minute kun tramuk nong patharakpa ngaivda awaba mu oire adubu kanbagi saruk sum henjilaklami upaidi laita punsibasu koirei leirage ngai tasengna laijagi ingbigi matawdu yengba ngamdabagini tapna makutu paiduna hoi maidi haiduna restaurant manung aduda changminarei amadudi kemta khangjaba nate tingak adumak yengi musi thaliva maingala dugi manakta punsibana sangsinduna mapu adudagi tawelani lawi amana laijida pirei aduga amana man oina paiduna teithoi thobi ngayakna sadu saganava coffee gumba ma thaksira dada yarani se sida famu khara corner oiva mafam amada changsilaga animak mayukna na fami mainaga mambaga laijidadi pura sangsara amada tawkre waiter nupa amada punsibana coffee ani order tawkre ngasai mapalda leivdadi khara ingbani adubo manung changakpadadi khara sabum lauruklami laija mana ya leva jacket tu tamna lokthoglaga punsibada pirei kaidore ingdro adum lisin bayadro yarani ingdre adu oisu lisiluse nasado nahanya pote asi haiduna pithorak liva jacket tu mana amuk laijada yansin birei ngahak leivaga coffee su puraktuna thakpa haure anidu wariga karimta sanade tumin leine mataududa punsibana tapna laijagi table mathak aduda hangatuna thamliba makut adu paisilai ngakna mamit arawuduna laijasu yengai punsiva momon noklaga kaidore haivugum ingit birei amadusu kasu tawdi haivugum machin haifet lengjaduna makokadu hairi makolde thokta punsiva tapna noklaga korei toibi laijasu mamina makhadi yengthaduna aduma khumai kaino ai nusi bro fazan hayuba umbu kaino se engon amti yenglagane fazan hayro ikai na laijasu nongkhalaklaga punsibagi thawraba mit ani tuda munni yengai amaduna hanasu yenglaga leirambagum taw ani du ngai hak mitchanai mitpham hongba ngamnate laijana nungsie kayam adudi khangde miding tu nathairaga sor sang amktang honthaduna punsibana aina haiwa ngangwa khudimak nang yagadra kariba tagup yengjeduna thakha lengliba chimpal ani tu yamna kanna siksinaduna punsiba momon nokcherei ai nangbu yam nungsie thoibi thamoi sengna amakpa mate yaudana nangsa migi oigedra haibagi wakal fawa hek poklak tabnate masi aigi
सेरानरबा वखल मानरा नत्रगा करिगिनो ऐ इसासे हाइफम तुफम खंगदे देदा नंग ऐना हाइसे थाजदब्र थोइबे करिनो दि खंगजेदा लाइजसु मथों मरम खंगदना थाजे हाइदुना मग हाइफे नोमजै अदुगा अकोइबा अदुबु कोयेंग इंजरमगा कोना थंगदा पुनसिवना चेतना पाइरिबा मागी मखुतुदा ओइना ताथोखरे ngaiha tarang chetna manglan amada tawduna chetli masa pumnamak punsiwa momonokna laijibu yengjeriwa adu mitfam hongge ngamdre pairiwa khut adusu hena chesilai nungsibagi idaida punna afafata khanthada tawminariwa ani asi samas asigi mityengdadi yamna lanbamak oiradra सोमदना चिंगशांग होय मरुप मपंग कया अमा पुल्ली नोक खेदना फनसु नुंगाइरी नहान मखै पुंदवा थेंगदवा कयाना पुल्लरिवा अदु वरी मयामना ओखाक नुंगाइ हल्ली नोंगनगा चुवने वेदर दु इंगली इंगली यामना नुंगाइवगी नुंगाइवु ngaktani मपा इरैबु लेहंदे खरा वाथि ngangnarambadagi केंगबना कारण अमुक फुजिलाई चिंगशांग नतिक लेरदि लाइजौ फारग लौदना नुपा थोपरे इंगे विनोदसु मतेंग पांगसिलाई मदुदा थोकदबा अफाफत पुनमक नताउ इंस्पेक्टर विनोदना पुनमक मायोंगनगने डॉक्टर पनेलना अइगिदे मतेंग तोबं अंबल लैत्रे अदुबु मतेंग तौनगाई जगा यावरबसुने अदुमु हाइरो मखोय मयामगी वादु तारगा चिंगशांग नोकचै मथमोइदना करी खली कनादसु हाइदोक्ते मागे अरवनबु वारी ओइना अदुमक थमी नोंग खरा खरा पाथरकपा अद्वैदनी पुनसिवगा लाइजगा सुमयम हलई पुनसिवना लाइज होइगी थोंगाल यौरमदाइदा गाड़ी दु खामी लाइजा फनकुइना गाड़ी अदुदगी कुमथदे उंगदुना मंगलगा अदुमक फमदुना लई मौंग अदुदा जिंगनरवा पुनसिवना तबना मखुत नामा अमना पाइसिनजरई अदुगा मखुत नामा अमना मकोक्ता थमलदुना थोइबी अइबु थाजो अइ कैसुमाइ लैदुना चेलोय नंगसे अइगिदमकने अइसु नंगिदमकता लेबलिए नंग थाजद्रसु अइ वासके अइने नंगबु सोइदना अइगी सागैदा इलनगनिए पीना निक निक लाउना इमाइ चोनथरकले अदु पुमनमक फाजिनजदुना होय माइ हाइदा गाड़ीदगी कुमथरई पुनसिबबु वरौजब नते मा मसाना मसा खंथा हुदवा वखल अदुना वरौजब पोक्लुवनी लाइजना वांगांगदना चंखिवा अदुदा सोर फुंगतुना पुनसिवा ngaihak yingduna lei adubu mikufadana gari mamai leiraga masu satkhre numidangi matamni mahuksaga manade tuminta silaga phamungi machi amada laije famduna lei tanja asida punsibagi kolai hanagum harauna okluwadi tawdre tabna isuk suk thana call du receive tawjai thoibia tabro tai kaidorino sum nangna sa kaidoroge ngasai nungna khara chotkiwaga lehok tawgi tawe na tonsu ipun phulle ise narak tungai fajana nasana nadana bukhono ko hidakado chasilu adu thoibia tai nang aibu waro bro kai kia sum leidana laiji tapna teda hawo laija kawai kawraga haifam khangdana mu tumini leisinki punsiwa second khara pantharaga sormapi ama khonduk cheduna tapna masu haijerakli nangna khalumgada wakhaldo dadasu loina khange loina uye tufak tufaisana nangna sai changkiwa adusu ai nuaite se fare wafam sia lamna thamkrasi ai wakhal khantha udre khongfam soikhre hangsi sia ivani hani unafam mafam jalao nangbu aigi sagai gi mau oina loksilage laija harauna momo nokcharaktuna sintharakibu khanghaude milugi pirang masu punsibagi wahi kharaduna mapukningdu ipen penjavasu oikhre ngaiha wari savuga koldusu kaknakre
hangchit haiva numitsi chahi amaga pangkak ohelare laijagi mafamdadi yamna thuna yohaningvi ngaingamdavi ama masada yamna kana langtaknava ama phaujirakli pumnamaki ihul adubu phathajai phamungda famduna leirambani harawna masadu thuma chakiduna fallauna chongkhatlaga mingsen mamanglomda lakcheduna magi saktam adubu munna yengjirai amuksu makhut ani changdana tap tap khajai nakan nakan singdu paisinjai aisi mahukaido oidorene yumnak sakai kaido hongdureba akadrane pamu magi manakta lingdana leiragani khanbada karigino amuksumi paipa poklibasya ngaihak chaplepna uchuk amagum amu leijaduna wakhal tawjirai nusiraba ima ipa amadi sagaina taikayabu thadokluga chetpa taraba oh tolida ningolgi mapoksya khanjaramba wakhaldu amuk sumangjaki punsibagi momon nokpa minoktu amuk ningsinglaktuna phatlauna manaktu yanduna leiriva phi inafi ama tapai khatuna makoktu kupcheduna momon noklaga masagi saktam adubu mit kuptana yengjerai